Pơđam lah. Kơ plĕ kơ rŏn, plĕ kơ rŏn, măng kơ tơkai kơ duk dak kơ anai. Ơ, plĕ plĕ măng yơh. Ngoài được rồi. Còn. Djai. Ơ, lĕ. Plĕ măng ñu. Tui deh. Wă jĕ ngăn ñu. Ơ. Ơ, nguai ơ. Ơ. Ơ, hai lah. Ơ. Ngă klă klă biă dah. Ơ lah. Ơ, pơ Mi lĕ, čang ta nao pah pơ ñu ñu lĕ. Mơ̆n khua hai kơ djai pah pơ lŏn. Đom yơh. Kơnơ̆ng ta. Sô ba ƀai lĕ. Ơi, dua čô, alai. Mata kơ mŭt nao pơ adih tơman. Hai deh kơ. Ơ, lĕ kâo, lĕ kâo. Đăp ah. Lĕ mang đôč. Truh yơh. Ơi. Ơ. Hai, kâo hai anŭn. Hai lah. Lê. Măt đơi đơi. Ơi, biă đơi. Khuč đơi. Ơi. Ơ, mă kơ dơ̆ng, anai. Kơ ta. Anŭn anai mă klĕ, anŭn anai čô anai. Sa dua klâo. Ơ, yơh. Yơi. Băk ngư dua čô. Tăp. Klĕ măng. Ka ôh. Ơi Nguyên Phak. Eo. Hăng ơi Nguyên Phak. Klĕ, klĕ. Nah, klĕ nah. Klĕ, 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 bye bye, klĕ. Thank you. Ơ, tah lŏk klĕ tah. Tăt ƀing mơ̆t lăm mơ̆t kir. Hă? Kơ ha ruai tơma ha. Tăk lĕ ha. Ơ, hi lĕ ha. Quay wă. Quay wă. Quay wă. Quay wă. Quay heri wă. Ui, lăm mă. Ôh, mông mă. Ui. Čar dih ip ap dih ƀuh rai anai. Ip ap pơlŏk, pah pơlŏk. Ƀuh rah. Năm anai. Đah rah.